Prezidente Komisaun Funsaun Públiku, Faustino Cardoso, husu atu oinsá mak bele institusionaliza saúde públiku tanba ida-ne'e la'ós ona buat foun ba públiku. Prezidente Komisaun Funsaun Públiku, Faustino Cardoso, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa serimónia tomada pose ba prezidente foun Konsellu Diretiva Institutu Nasionál Saúde Públiku iha Timor-Leste, iha Palácio das Cinzas, Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 17 fulan Abríl, tinan 2023. Ha'u entende katak saúde públika ne'e la'ós buat foun, maibé apenas oinsá maka atu institusionaliza an foun fali, konforme estatutu ne'ebé maka iha, mandatu ne'ebé maka iha. Ha'u kontente ohin rona prezidente INSP, Institutu Nasionál Saúde Públika, Institutu Públiku, señora Amerita, ninia kompromisu ne'ebé forte, primeiru dehan katak oinsá mak ba oin atu konsolida instituisaun, atu institusionaliza instituisaun ida-ne'e. Maske ami maun-alin sira dehan dezafiu ne'e ba iha nia hela, ou mudansa nivel orden polítiku demokrátiku ida-ne'e. Maibé ha'u atu asegura, konta konosku. Prezidente Komisaun Funsaun Públiku ne'e dehan, daudaun ne'e la'ós ona administrasaun direta, maibé indireta, ho intensaun ida atu habadak birokrasia no oinsá mak institutu ne'e bele hasa'e di'ak liután efisiénsia no efikás iha prestasaun servisu iha mandatu ba instituisaun nian. Aleinde ne'e, nia mós lori Komisaun Funsaun Públiku nia naran hato'o parabéns ba Ministériu Saúde ho nia ekipa tomak, inklui parseiru sira ne'ebé konsege servisu hamutuk ona hodi lori prosesu ida-ne'e ba oin. Reportajen Ana Rosária, Jacinto Caio, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.